Angena amakhosi kwamabhoko ongawaziko ye ubuze sikutshele thina kumaphopolo uqala ulaleleke mna amakhosi ekhethu mathi uza kuthema lapha eloli ungene kwamabhele nowehlayo ematshane lapha thatha isikeyi uyibophe ikolangetshelele kwagegana ke lapho indlela yekhethu lengenzasi kwasimeni yewubuze sikutshele manje ugega nomlambo uyongena ekwafanteni nasi isikwa. Ibizo lami nginguThokozani Msweso ngwakwaMasemula, inengi lingazi ngoToploss. Ngivela khona ngapha ngesifundeni sangaKwaNdebele. Ngiyanamukela ehlelweni ngezefundo lapha kuNdebele TV, ekulihlelo elizongena nofana eliragwa qobe ngabomvulo nge-iri lekhomba entambama. Namhlanje-ke ngiphethe isifundo sesivumelwano sehloko. Khumbula-ke bonyana nawukhamba nami, nawukhamba noToploss, kuzobe kusikhathi segrama, sizoqala igrama qobe ngabomvulo. Namhlanje-ke sizoqala isivumelwano sehloko. Esizoqala ukobana isivumelwano sehloko siyini, nokobana isivumelwano sehloko sakheka bunjani nofana sisuselwa kuphi isivumelwano sehloko. Qakathekile ukobana ngaphambi kokuthi singaragela phambili ke siqale ihlathululo yesivumelwano sehloko, bonyana isivumelwano sehloko sona sisodwa siyini, kuyini isivumelwano sehloko. Qala, lokha nasikhuluma ngesivumelwano sehloko, ayisikhuluma ngesakhi esakha uvumelano nobudlelwano hlangana nehloko yomutjho kanye nesenzo emtjhweni. Nasi isibonelo, siqale bonyana ubudlelwano obakhekako emtjhweni nesakhi leso esakha ubudlelwano ngengisiphi. Isibonelo sokuthoma, umutjho othi urhulu ukhuphula ngaphandle. Lapha-ke ungakutjheja kobana sinokamisa u-u, ukamisa u-u lo utloleke ngeledere elibovu. Nawuqala amaledere lawa atloleke ngokubomvu boke, ngikho lokhu esikubiza bonyana yisivumelwano. Asilalele ngendlela ephimiseka ngakhona. Kuba yini sithi isivumelwano sehloko sakha ubuvumelwano? Nawulalela lapha, ukhulu uloya wakha ukuvumelana hlangana nehloko yomutjho nofana ibizo urhulu kanye nesenzo ukhuphula. Khumbula bonyana ukhuphula senzo esithileko, urhulu kuyihloko yomutjho kuleli hlanga begodu kulibizo kilomutjho esinayo. Yeke umsebenzi wesivumelwano sehloko, isivumelwano sehloko sakha ubudlelwano kanye nokuvumelana hlangana nehloko yomutjho kanye nesenzo. Isivumelwano sehloko-ke siba khona-ke sihlonyelelwa esenzweni. Ukuhlomelela, khumbula ilimi lokuhlomelela bonyana ukuhlomelela kulokha nakufaka okuthileko isakhi ngaphambi kwesenzo, kuhlomelela-ke lokho. Yeke isivumelwano sehloko sihlonyelelwa khona lapha esenzweni. Isibonelo sokuthoma sithi urhulu ukhuphula ngaphandle. Isibonelo sesibili sithi inja idla amathambo. Iloya naye isivumelwano sehloko owakha ukuvumelana hlangana nodla kanye nenja ekuyihloko yomutjho kilo mutjho. Wesithathu ukuthi umuthi uwile ngenzasi. Umuthi yihloko yomutjho ekulibizo kilo mutjho lo. Uwile yisenzo, uwile uloya nguye owakha ukuvumelana hlangana nehloko le kanye nesenzo lesi. Umutjho wamaswaphela-ke, ilitshe libethe umma ehloko, ilitshe libethe umma ehloko. Ekufanele ukutjhejeke kunobudlelwano hlangana nesivumelwano sehloko kanye nesithomo sebizo. Ngizakutjhejela bonyana ubudlelwano yini nasitjheja ukwakheka nofana ukususelwa kwesivumelwano sehloko. Asitjheje bonyana-ke isivumelwano sehloko sakheka bunjani nofana sisuselwa kuphi. Tjheja-ke, isivumelwano sehloko sakhiwa sithomo sebizo. Isithomo sebizo sinengcenye embili. Khumbula bonyana nangikhuluma ngengcenye ingcenye kungokuthileko. Ngelimi lesiyeni aye kuthiwe yi-part. Isivumelwano sehloko sakhiwa isivumelwano sehloko sisuselwa kusithomo sebizo. Iinthomo zebizo zihlukile. Kukhona iinthomo zebizo ezinosithomo kamisa kanye nesithomo poro. Tjheja, nangikhuluma ngesithomo kamisa, asithathe isivumelwano sehloko esisuselwa ilitshe. Tjheja la isithomo sebizo besithi ili kulitshe, angisho ili, bese ulilo oku-ili esithomeni ngilokhu esikubiza bonyana yisithomo poro nofana isithomo mbala. Kuthi u-ilo kube ngusithomo kamisa. Usithomo kamisa uhlangana nesithomo poro nofana isithomo mbala, kwakhiwe isithomo. Ekufanele ukutjheje ukuthi amabizo anesithomo poro athatha isithomo poro kube isivumelwano sawo. Kuthi amabizo anganaso isithomo poro anosithomo kamisa kwaphela, athatha yena ukamisa loyo kwakhiwe isivumelwano. Asiqale iimbonelo enginazo. Ili isuselwa lapha ku-ilitshe, isithombe bekungu-ili. Ilitshe libethe. Uyakhumbula sibe nesibonelo esithi ilitshe libethe. Ulilo uyisithomo poro begodu uba isivumelwano sehloko. Isivumelwano sehloko kuleli hlandla sisukela kusithomo poro sebizo elithi ilitshe. Isibonelo sesibili, ukatsu nawutjhejako usithomo kamisa loya ubuye abe isivumelwano sehloko lesa sebizo leli elithi ukatsu. Umuthi nalapha-ke isithomo kamisa kuba ngiso. Izimvu ofanele ukutjheje ukuthi isithomo poro, njengombana ngivezile, lokho ibizo elinesithomo kamisa kanye nesithomo poro nofana isithomo mbala, sithatha isithomo mbala nofana isithomo poro saso kube yisivumelwano saso sehloko. Yeke nasikhuluma ngesivumelwano sehloko, esikhuluma ngaleli gama-ke elakha ubudlelwano nofana ukuvumelana hlangana-ke ihloko yomutjho kuba libizo emthweni loyo kanye nesenzo, isenzo esenzeka kiloyo mutjho. Ngiyathokoza kwanamhlanje. Ngibawa isiphande mina isokana lakwambonani lithi nisale bokwala. Ngithokozile. Amakhosi ekhethu mathi uzakuthema lapha eloli ungene kwamabhele nowehla ematsheni lapha, thatha isikeyi uyibophe ikolangetshelele kwagegana ke lapho. Indlela yekhethu lengenza sibasimeni yewubuze sikutshele manje, ugega nomlambo uyongena ekwafanteni nasi isikwa mawuyama laphaya.